Kopi apotlo ante nangkehon, nangkekat ahir chipisak ke? Ahir chipisak lilo, ahir ingtangrak lapen ale kethenei alam si nangkethanpo pulo. Koson ahir kangtangrak alam lo ho? Teti ho, ha nangperi le chingthang dam ho. Dam nang da. Konat ma kedam nangpo ke ho, an ketunpo ke nangmek nangchechardunlo ho. Nangchechardunlo ti ho, sita dam nang pulo. Bang ha tovar ko ne punu atum, ha Langpipara nini atum, bang broiler kejor a, ne ong atum ke longpikpiklo tang ho. Kopilo kelong ke ho, alam nangkethan ning ke, ahir chipi chot chot le nangthan dakdak non he. Tong thekthedetlo ti ho. Bang tangka 8000 long krailo ti ho. Lasi itum ta chechek dam nang pulo. Tangka 8000 ha. Dante dam ante la ani rung kangkok nangpo ma? Rung kangkok nang, 8000 si kethelang ho. Bang ke 15,000, 16,000 kelong ta do ti ho. Dante dam nang ho. Men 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 me ho, tangka si kethelang. To nang ke tangte lang mante ho. Ketanglo, ketanglo. Da bar nang ante itum ta. Da. Nahu, kediar lo sarpi. Atangka ta kelongdunji ne kelongdunde ne itum an ke. Hot kopi sang ho? Oh, pilong hai ho. Apatumi pen keklem damji asai do chelangsi klem damji ma klem damde ma pusi kevanglo jo. Nangli phone nang-receive sedet amatsi vang thurailo. Pini ke neke phone receive phopo, SMS chotji he kelangji. Pini ke nahok alam de ong hai. Penap pen le klem nangthu ne. To ante nangli aling lo neke. To ante neli damthu lang ho. Oi ta to. De ho. Oi ta. Kardom, phone arnam. Ne ta chiklo ejon lo lang chinglu le. Sita nangphan nangchordomji pusi ne so chardak tet, ne bang klem tot sita chinglu bor-i bor-a lo ho arnam. Nephan ta bang bang aphone long ason kling pu message arki nangpadora, tangka nangpalut chok tha ho arnam. 10,000 ta nangne, 20,000 ta nangne, 1000 vet ta chok ho arnam nephan ke. Pini arnisi ke nahok adam delo. Dak si nangchonghong kok pu ho arnam. Nangphan si ning chethelo ho arnam. De ho arnam. Oh, bisang ho tumu jo. Koson lo ante ho, tangka kechek dam pu ke longlo ma? Longdamlo tema. Aphrang ke thap kang 10,000 an ke chelongdamlo. Eh, kalang ma bisang ho. Longdundedetlo ma? La nangli ni aphansi pajokdun jo. Akopai avedet nangli ni abang. Hachu pen, nemen mele jokdun asonte longdun thi mene. Ai bisang ho. Nangkele tongte chotpo. Chohongdun chana lo. Nangle der kalilo. Nangli ni se kopai kavelo. Jam kopai lo. Hiya dum kopai lo asonte. Bang longdun hu longdunde pu ke. To bisang ho. Choi-ikpo. Nanglitum ta boha le pale-ik rong de ho ante ho. Oi to. Na ho. Lason kopai kechokche de sarpi. Nang kopai chepamechet tha. Pipi ma kaningjeji ningje re non arjudun dingpo de. Nang arjudun ding nangkok pute, nangsi kechokche le. Nehi adun ke choklo ho, pamo ketun tekang an le chepamen damrong nang da. Ko Klarson, neta mo arning kangsam ke 8000 aphone namdampo. Ante nang tovi pen kaningje ke recharge kethapji atangka anta ave pute. Jadu tiko, koda pada prang, nepei along 10,000 nangchethap tanglo. Eh, keron atangka he. Ne long ta 10,000 nangchethap tang tiko. Are, risomar atum nang ta tangka nangchethap he ko. Documents chok thai pulote risomar okorjang sarmar kopilo tiko angton aphan ta nangchethap lapo. Accha, lason le di. Tiko lason lo, documents de chok thai pulote milumbong le chipur cho-eng sita longpo. Koson po komarli, poisa chethap tang ha atum long ke. Pirthe ta prekpik di komarli. Kelongdun nangji atum kelong ante. Nang songson kelong nangne abangsi longdun rong po ko. Kosonsi prekpik lang ma ko. Lapen Neli kosonsi kelongdun nangne ulang ma? Ba ko. Nang ke risomar nang mati ko. Thambang nangpiso nangso pule kedo li mati ko. Oi, risomar atum ke tangka nangne pu ateng le ko. Ipiso iso ave te tangka nangne pu ateng lo bo, nangpuji pu abang ke. Kali, kali he. Risomar atum ta poisa ke nangji athe po dokokpo. Sita nangtum ke tension free lang mati ko. Tha ja ji le ko, ningje ta bare ma nang te. Ba ko nang ta. Ba ko kalilo, chingki-o nang alo ho, kedamlo. Dapat nang. Kamu le. O ko. Ne photo ya tikang, bu blo blo lo kanong si. Eh, kanang photo ba son son sang man king prang ke ne son son long khek lang ho da ba ho. Pado nang ho. Neng niki theng thum nam aphan ta selet hoi lo ti ho. Kopi apot lilo ma neng ho? Pamu pen nai than ta kali le. Bang hajar bang along tangka chechek dam hor si neta dun ingtungji no ti neng. Ne long ta nangjang chiji mene pulo. Oi ti neng, bang long bang dopikpik lo ta ho. Kalilo ne, ne eson alam nangpingkhat po. Phone ringtone si pathe pikpik ne, mo. Ase arjulong lote, lang phitphit ne. Lapu mati lo bon neng, message chulang ding ver na. Ta ho neng, just ta theng le thumam ne. Koson neng, nang phone along message vangve lang ma? Vangve lang ti neng, vanglote nang ta nang arjudun longpo ke. Ho ho neng, lang siri ra ho, sur phok ke bang nangle alo bon. Nat ma oi jo, BSNL ahin pen henlo. Ho ne, nang long pai bang alilo, suri kep lo bon nang long ke. Nat ma neng jo, recharge ikpo tang ho. Lang siri rak on neng, lathu ke suri nerkep vek lo bo. Che, nam ta suri nerkep nanglut ham lo neng jo. O, neng, ningve ke ne hem ne an nangchulo de. Nang the mani ik pen le vang oi. O, ti vang ho, nang long ke suri nerkep nanglut ham le nang ta. O, ne nam am pu her ning sa. O. Ala le ne hem le an nangchulo ningve ke. Mo an ke vangpo de ne ke. O, vang oi, vang oi.